19 Chorilamni bising klainai Bastoli kamini salkisa swkangno thwi thangjanai Shanti Kumar Debbarma tai Ramnagar amchaini Rita Debbarmano nukhung chukya hwnwi khwnawi chubana nokhorkha 17 Golagatini MDC Uma Shankar Debbarma. Tai logio tongkha sub zonal ni chairman Sanjit Debbarma, Bimol Debbarma tai Tipra Mothani juda juda warriors. MDC Uma Shankar Debbarma chubana thangthani sawi khwnarkha, thwijanai borok to thwijakha, haiphano nukhung chukyani bagwi kisa misa chubana phaikha hwnwi. Chubachu rima bai baksano Rampada ADC village ni Toksa parani sub zonal office tangmani rokno bo guriwi naikha MDC Uma Shankar Debbarma. Sir, nwng tini chubama rok chwng phai nuk phaikha, bo thaio, bo thaya, bo bisini under o chubai baikha thangwi. Bo jwngjal no twi. Khulumkha joto media rokno, mo tabuk chwng bachajak Ramnagar bisini 4 number ward o. Chwng oro chini warrior YTF ni Deepak Debbarma ni buma thangnai 8 tarikho o swngcharno yakarwi kwlang thangkha. Thwinai, bini amoni mung khe Rita Debbarma. Hwnkhe abo khwnawi tini oro naina phaikha tei bono chwng je mansak chini Tipra Mothani wngnai bono chubachu rwkha. Hwnkhe samung phuru chwng naigwna tamo khlaiman. Abono naina phaimani tei bini ama thwimani bini je dukho, bini somo bedona, chwng janugo, bini jeswk dukho, bini family ni je dukho tongmani, a dukhono chwngbo onubhob khlaio, chwngbo aswk dukho. Chwng saimano swngcharo phaikha hinkhe thangna nangnai. Haiphano chwng omo hai jorao, maya nanglaimani jorao chwng rohornani muchungya. Hinkhe takhuk Deepak Debbarma bini je tei bini family ni je dukho kosto abono chwng share khlainani bagwi tei bono santona rwnani bagwino chwng tini oro nainani phaimani. Tei kaisa jaga. Omo ha tei kaisa jaga, omo se swkang ang Bastoli bisini, abo hwnkhe tini 13 din wngwi tongkha, chini takhuk Sumonto Debbarma ni pha, Santi Debbarma, bo thwi thangjakmani, aro bo chwng chini logi sub zonal chairman tongo, chini block ni vice president tongo, tei joto chini warriors rok jotono tongbaio, aro bo chwng thangwi nai malai phaikha, bongno bo somo bedona rwkha, tei kisa chubachu bo rwikhe phaikha. Omo hai kheno elaka o chwng tabuk omoni pore thangnai ayang Rampodo Kalapara phaising, tei Kalapodo Rampodo Kalapara ni pore chwng Bijoynagar o thanani tongkho. Ta phaimani jaga kho bo jaga mo? Omo Ramnagar bisi, 4 number ward.